Buachaill Tinn. Bhí Seán Tinn ar maidin. Chuir mummy fios ar an doctór. Tháinig an doctór go dtí an teach. Céard atá ar mo bhócail beag inniu ar sa an doctór? Táim go dona Tinn a doctór ar sa Seán. Tá droch leideán orm agus tá mo aghaidh an te. An fliú atá ort stór ar san doctór. Chaith mé féin cúpla lá sa Leabhar leis freisin. Thóg an doctór buidéal beag leis as a bhála. Tuirigh mammy spionóg deisio duit ar maidin, am den éir agus san oíche ar sa an doctór. Tuigh mise ar ais dé híne. Thaithin an buidéal leis le Seán. Dúirt sé go raibh sé cosúil le liomnáid. Ba bhaith liomsa spionóg de freisin ar sa lúsaí, ach níor thug mammy de é. Buachaill Tinn. Bhí Seán Tinn ar maidin, chuir mummy fios ar an doctór. Tháinig an doctór go dtí an teach. Céard atá ar mo bhócail beag inniu ar sa doctór. Táim go dona Tinn a doctór ar sa Seán. Tá droch leideán orm agus tá mo aghaidh an te. An fliú atá ort stór ar san doctór. Chaith mé féin cúpla lá sa Leabhar leis freisin. Thóg an doctór buidéal beag leis as a bhála. Tuirigh mammy spionóg deisio duit ar maidin, am den éir agus san oíche ar san doctór. Tuigh mé ar ais dé híne. Thaithin an buidéal leis le Seán. Dúirt sé go raibh sé cosúil le liomnáid. Ba bhaith liomsa spionóg de freisin ar sa lúsaí, ach níor thug mammy de é.